Chuktir agor hoda bad do, chuktir poredi, 97-or poredi, Sontu Babu hoide mor 300 hei don doi. UPDF hoide ami 250 areyei. Sanskare hoide ami idukkun je gocche. Beye beye hudukkun puo arela hode dol maguni. Toma puo je edok gurinei gabucche oktot, dol oktot mori jadon aror, tomattun sit pure na no puri? Te jogar pari dilung, sit pure na no pure ho? Ei hodagan mui toma hiyongot hongotte noi. Bageisuri jene jei hongor loi, Rupuari jene jei hongor loi, ekkore UPDF-or gatit jene jei hongor loi. Sit pure na no pure, beye beye lora lori goribe beye. Mui degongotte morottune no paribe. Morottunor dara odo noi. Hitte odo noi, morottunottun tenga lub age, khomotar lub age, miler lub age, juo hela helibak nahi, mod hebak nahi, itor lub lalosa aro sagor morottune no paribe. No paron etok din hoine hoye. Hono magun judi tumi ekkena doro moro guri daro, hissu no lagibo. Hissu no lagibo. Tomattun sudu hobade tumi iyan, tumi judi lora lori goro, tumi judi maramari goro, mui bhat no hem. Tomar duge mottun bhat hebar prane no hor, mui no hem. Hunger strike goro hoi, goma doro moro oine hoi, morong morong o. Tui morong morong ode onyo dibe puo, tinno puo hobak. Totte hi ama mama motto nahi? Bejottun bejole emmen harbani de, se hobal purabo hi barattun barat. Kammare dok duk der. Hamakkai jodi tui attotyag guri paros, mori paros, to hobo rastrodrohi oine oi, matrihonta oine oi, ajami obo. Honna no dorai siyan? Honna age no doreye? Somajore no doreye, jere no doreye. Dibe guri jummo, o put, tumi jeni goror, seni gom no lager. Mui tomare mariyo pattung noi, bujiyo pattung noi, je guri tumi amattun bej bujo. Tumi edokke beye beye lora lori golle mui bhat no hem. Bhat no hene morim be, hunger strike hoi ekko miley guri so. Toro moro. Sigun loron ne no loron? Morottune no paribe, ikkunu mileun. Tulung tui jiyot bocchoi, se ikkunu dotala ugure, ektalat noi. Ui madit boine boi, 1998 Ingrejit, 97 Ingreji chukti oye, 98 Ingrejit. Ikko mile, dol mile, gabur mile. Ireland-ottun ene Maguire kurigane hi boktita de hobor pai. Idot age, seni monot rago, sibe ene already tomar andolon, amar andolon ekku. Amar iyan to Baptist, Catholic juddo, dhormo juddo. 30 bojore 30,000-ottun bej mocchon ama idu. Jidinne mui barangor, sidinne mo bon dibe mo mujunge guli hene mola crossfire-ot. Mo thengot guli laine mui buji polung. Roktakto madi dhorine dhori sobot kelunge ei juddo thamana sai. 3 mas porjonto haspatalot rolungoi. 3 mas pore pirinei idot mui do sobot peyong, juddo thamana. Mor hi shokti age, hi bol age? Hissu no age. Ekkan hagoj ligilo, juddo noi, shanti sai, bugut banilo. Uttore, dogine, puge, pujime, ade. Hagoj oyede, hagoj oyede. Ta dibe bon mocchon. Teyo guli ene haspatalot oye. Sudu sen noi, ide dola mela dotton. Pagol oye, pagol oye gurinei. Tomar osim dojjo loi nilo, sojjo gurinei, je je jangor. Mui hissu hoda no hongor, mui di hoda hobar mor hono proyojon nei. Mor bana siyen doi, grame, gonje, nogore, sohore, bondore, adongo. Ek somoye di ekjon manuj etton mo hure. Di ekjon sangbadik etton. Sangbadigor poredi songgotonor kichu kichu korta etton. 7 bojoro mathat Jatisonghe manobadhikar songsthattun sap dile, Jatisonghe sap dile, tumi edokke judi attoghati juddot thago, ami tomare no thebong, ekkore guri juddo thamei. 76 Ingreji, 1976 Ingreji juddo thamei di. Se milebo Maguire Corrigan, 76 Ingreji te ei se bojor tare Nobel puroskar dile. Se mabo hoda idot no ude tomattun. Morottune no paribe. Milegun kichu jago. Ei hodagan ekjon mile pele hongor, dijon mile pele hongor, dhormo sobhat hongor, jiyot pai siyot hongor. Milegunottun udi dara poribo de, tor tinno serbo puo oyon, iggo puo, indi iggo puo, indi oye. O put, tumi judi serokke o, more, tomare maribero nei, pidibero nei, tumi mottun bai ucche bujebaro nei. Mui bhat no hine thembe. Ebong doromoro guri hoyekdin hunger strike goro. Hoyekdin hi dorkar ole hoyekko ma sacrifice o. Te judi tumi Parbotto Chottogramot jegan bujei di paro, bastobotagan. Ekkan bhratrittoghati songhat. Enile ei gurogun jigun ejo varsity-t potton, college-ot potton, tara ekkan andolon suru gocchon. Bej diri noi, ei goto sapta hoite suru oye. Ecche tara ekkan Hagrasuri ebong Rangamatit ekkan somabej gocchon. Iduyo prai ontoto 3-4 hajar ugure obak mane student. Hagrasuri do aro bej, sombhoboto 5 hajar ugure cross guriba. Bishal huge ekkan somabej. Tarar slogan motamuti balokkani moddhe ekkani egottor, egottor, egottor guribo, hono bikolpo nei. Te tarare de de je mane manuchun agon, tarayo motamuti inspired odon. Ekkan aja dekkon. Te ikke asole tarar hi koroniyo pare ei muhutte? Ei oikkoboddho obo poribo, iyen do thik hoda. Oikkoboddho no ole ba iyen do no obo. Egottore hoda no ole. Rajabo hakkake, rajabo amar siromoni, rajabo amar mada hoi diye. Te rajabo tar doge te thai. Tinno raja tin doge than. Sontu babu chukti gocche, jerokke obok sorkari bhabe ji hocche. Sontu babur afsos. Hakke hakke gore ama mujunge, 10 jona mujunge je. Mo loge judi tinno raja theda, mo loge judi tinno MP theda, mo loge judi tinno jila porisodor chairman theda, hi chukti bastobayon no odo? Asole to oikkoboddho on dorkar age. Siyen do teo sai. Hintu jiyot atter udi jaigoi, siyen do dussoho, jontronamoy. Jontrona. Je hono muhutte sibe satte do. Atter bor jibon age do. Age do. Atter bo ekkena lubot, karon lub, des, moho asokto manuj. Se atterani judi nirostro gurinei guri ego oikkoboddho, siyen dol hoda oi. Hintu atter ragine ragi ego hole mane mui tor ubor khepdani guribi tui sangotte. Hodagan tare bote siyan. Kajei nirostro shanto bhabe judi oikkoboddho o jai, tole ikkunu juddho to ostro loi guribar noi. Na. Ikkunu juddho guribar to brain do. Brain do. Idu Ramatte rini hon GOC nahi honna ghosona hoile juddhor, GOC, Sitiango GOC. 30 minute no thigibe, juddho guribe. Tar porobortite mui uttor dilungi Adibasi Dibosor. Ahare sena pradhan, sena bahini, sena nayok, juddho tui ghosona do. Juddho ei bana tor ostro loi gore. Juddho to amar soler. Sei Faruk Shah loi juddho gocchon, sei British amol loi juddho gocchon, sei Pakistan amolore bittangul degeye, ijo porjonto ami degi. Juddho to amar soler. Juddho bana ostro loi noi, juddho brain loi gore de. Juddho jele soler. Amar pahari guni juddho gotton tomar. Sei juddho bana jiyot noi. Te ikkunu judi ami bana ostro togei, bana ostror bol degei no obo. Sennoi nijor sattoan hasil guribatte obo. Ostrobo neye gurinei je joy guri pare, siyen ikkunu torun somaj dege lakko. Bangladeshor ontoto ekkan upoma olo do. Oi ne no? Obossoi. Ostro neye gurinei judi sottikar bhabe ami oikkoboddho obatte sei, public-kunore oikkoboddho guribatte, tomar torun somaj akko eja poribo. Sagojje olaun jigun ei tara pension-ot jeinei je nijjhonjat jibon japon gotton mone gotton, sigunore ye hissu tumi jaga poribo. Sigure buddhijibi bolte, mada bola bolte, tenga bola, poise bola bolte, Ramatte se pension darigun, Hagrasuri pension darigun, ami mone guri di ai. Amattun sigun bej agedi ejon di ai. Ei? Beshirbhag ko sigun, sagri gocche sigun. Hoito manjor beshirbhagor bebesonai siyan. Oi. Ramatte babu bola. Oi, oi, oi na na? Oi. Te ecche Debodotto hi ham gore Ramat? Naki Omollo Ranjone ham gore? Seuk seukke jiun pensionot jiun siune hi gotton de? Chetona nei do tarattun. Tara sugi agon mone gotton. Sottikar ego, ek goranagan, oikkoboddho goranagan, tomattun hi gora obo? Tumi young society bo judi sottikar bhabe jago, toile obo. Hintu mui senot sudu mor sittebot dol, boi ba mor jiya thaidi ostro boloi judi bahaduri regebatte ego ego ho, no. Asole iyot do bana student un, tara do ekkan je hona hole ba boyojo ejo ekkan nirdisto simar moddhe age. Mor mone hoide iyot je somogro je jonosadharonor involve no ona porjonto hoito ekka temon jor pana hoito. No obo. Buddhijibi agon, tar pore je civil society jara agon. Mile morot eja poribo ekkere. Mile morot. Boda, soboda porjonto eja poribo mui hong. Gono obbhuttan bolte jiyen bujai sorbosadharonor ongshogrohon o puribo. Hintu iyot to student-une chesta gotton, hintu ei je buddhijibi, sushil somaj jara agon, tara hitte jani ekkan nirob bhumikar moddhe agon. Doran, pinjoraboddo jibon jabon tarar ikkunu sacchondo bodh or. Suker penjurattun rogor jiyer osila dedon. Mui buro oyong, bardhokkor osila dedon. Siye bhanga poribo, siye bhanga poribo. Tarunnor ujjibito shokti, tarunnor shokti siyan bhangi dedok. Jana dorkar, je gorana dorkar. Ei poribesh doni de ami asole tarare bole jore madot lami. Na, bole jore. Siyan do sombhob noi. Ei andolonan dene jodi tara nijottun ujjibito no on, siyot ar jor guri hissu guribar no tai ar. Obak, ujjibito obak. Tararo jodi hissu ta jiyet pore, madat bari pore, madat bari pore, heyet bari pore. Tara puosa jodi jan, tara jete baddo obak. Tara puosa unore tana puribo. Tara hi u doran ejo ham gorer hina, jiyan ecche 30 bojor dhuri je doran doi tara ham gorer, ijo song military dore ba. Ijo song military dore ba. Othocho mui honge military doribar to hissu nei. Ikkunu ar. Te ama Parbotto Chottogramottun ekko upodeshta niyog gora oye Supradip Chakmare. Henjan mone oi? Mui do tar loi siyonottun duri no mijong. Tobe YouTube-ot ja delung, tar je ja delung, te gus gorelo ba durnitit pocche, iyeni mui ekkena mo monot ekkena lakke de ai. 18,000 dollar na koto hajar dollar joma di peye, sedokke yo report delung. Te mui huji olung, matri jatittun jodi upodeshta, gom upodeshta bekkune basoni guri dide, mui huji olung de siyan. Te ete gojjo gom oleyo gom soritro, te sagri gocche, tar matha noto guribar sob somoi probonota thebo tar. Obbijje. Sottoban, sokto mokto guri dhoribar academical degree-ye no de seni. Boro amlatantrikotai seni no de. Nole Sheikh Hasinar pichone jidukkun amla elak, tara sob pode sali pailekkun de no paron. Tar ugrotami bekkun fail oyon. Tar oggenota bekkun fail oyon. Hobal picche ikkunu tara. Ikkun dora hadon. Te edokke gurinei tumi judi degree loi measure goro, dhon sompottoi measure goro, te idu jiye, idu jiye siyan measure goro, siyan onyo hoda, siyan mui tomare hissu jobab didung na. Tobe mui practically manobik dristigonottun, jati premottun, desh premottun osamprodayik te kotokhani. Te ei Bangladeshot Bangalunor osamprodayikota sombonde mui bichchej guri no parong. Tumi je hoba ho.